وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sүйүктүү musulman bir tuğan, Rajab ayынан kийинки ay Şaban ayı. Şaban ayынан kийинки ay Ramazan ayı. Biz azır Şaban ayının başında turabız. Bul Şaban ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köp oruzu karmagan. Bukhari'de, Muslim'de gelet. Aisha radıyallahu anha aytat. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekule la yuftir. Ve yuftiru hatta nekule la yasum. Ve ma ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istekmele siyame şehrin illa Ramazan. Ve ma ra'aytuhu akthara siyamen minhu fi Şaban. Aisha radıyallahu anha aytat. Allah'ın elçisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kede takay oruzu karmayteli. Biz emi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oğuzu açık jürбөйт okşoyt. Emi Peygamberimiz takay oruzu karmayt okşoyt dep aytıp kalчубуз. Kede bolso takay oğuzu açık жүрөт эле. Biz bolso emi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruzu karmabайт okşoyt dep ойлоп kalчубуз дейт. Andan keyin sözün ulandısında men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'di Ramazan ayынан başka hiç bir aydı толук oruzu menen ötkөрgöndүgүn көргөн жокмун дейт. Başkaça ayтканда Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının orozosун толук кармаган. Ал эми andan başka aylardын hiç birin толук oruzu menen ötkөрgөndүgүn көргөн жокмун деп айтып атат. Жана ошондой эле мен Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'di Şaban ayında эң эле көп oruzu кармагандыгын көрдүм дейт. Aisha radıyallahu anha bul hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz hazır turgan Şaban ayında эң эле көп oruzu кармагандыгын айтып атат. Андыктан bul hadis bizge dalil bolot. Bul azırkı biz turgan Şaban ayında köp oruzu karmao bul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din sünnötü ekendigine. Jana da bir hadis gelet. Al hadiste İmam Nesai rahimahullah özünün sunanında alıp gelet. Bul hadis hasan hadis. Usama radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sorayt. Ya Resulallah, lem araka tasumu şahran mineşşuhuri ma tasumu min Şaban. Ey Allah'ın elçisi, men sizdi Şaban ayında köp oruzu karmaganыңыз сыяктуу başka aylarda karmaganыңызды көргөн жокмун. Munun sırrı emnede dep surayt. Oşonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Zalika şehrun yaghfulun nasu anhu beyne Recebin ve Ramazan. Ve huve şehrun turfa'u fihi'l a'malu ila rabbil alamin. فَأُحِبُّ أَنْ يُرْفَعَ عَمَلِي وَأَنَا صَائِمٌ." Peygamberimiz bu sahabanın sorusuna cevap verip bu Şaban ayı Rajab ayı menen Ramazan ayının ortasında kelgen ay. Bu aydı adamdardın köpçülügü beykapar ötkörüp çiberişet. Bu ay dedi Peygamberimiz Şaban ayı alamdardın Rabbisine pendelerdin amaldары kötürülü turgan ay. Menin amalım dedi Peygamberimiz. Men oruzu bolup turgan uçurumda kötürülüsün jakşı göröm dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bul hadisinde bul Şaban ayın Rajab ayı menen Ramazan ayının ortasında gelgen ay. Bul aydı adamdardın köpçülügü kapiletте kalıp beykapar ötkörüp çiberişet. Bul ayda pendelerdin amaldары Allah Taalaga kötөрүлөt. Menin amalım men oruzu bolup turgan uçurumda kötөрүлүсүн kaalayм dedi. Oşonduktan urmattуу musulman bir tuğan bul Şaban ayın egerde kolubuzdan kelip tursa, egerde мүмкүнчүлүгүбүз табылып tursa, hareket жасап köp oruzu karmaylı. Bul Şaban ayının köpçülügün oruzu menen ötkөрөлü. Баарын эмес.
азыркы хадистерибизде алгандай бул айдын көпчүлүгүн орозо кармоо, баарын эмес айтканыбыздай. Мына ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул айдагы сүннөтү болуп эсептелет. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi